Chung van mun nom a khun lhatsaten lasa. Chung van mun nom a khun lhatsaten lasa. A lallukhuh a lengpa vanga koi. A lallukhuh a lengpa vanga koi. Leiset lungdon lungsinna a khel tauve. Leiset lungdon lungsinna a khel tauve. Mitheng lhatsaten kipana asauve. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Kelngoi nou thisan a kisil ngim lou chu. Chula thah chu koima chansa thei lou ding. Setna kon eilhat pauvin eisil ngim tai. Tun kipa la loupi sa pan tau hite. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Chungvan mun nom a khun lhatsaten lasa. Alal lukhuh alengpau anga hon sun. Leiset lungdon lungsinna akhel tauve. Mitheng lhatsaten kipa la asauve. Jesu vahchoi un. Malaiya Calvary a thi chu. Jesu vahchoi un. Tonsot geiya dia hing kit chu. Hallelujah. Amen. Jesun eingailut akidang. Mipi ho ibonchauvin dingkhom tau hite. Leiset mihemte dingin. Chungnungpen vahchoinan saute. Sao hite avahchoi la. Vangam milhun te. Pakai aphai. Phat jousen. Pakai aphai. Pathen in damna phat pha, nikho pha, nikho hei eimusah kit uvin. Tuni jong kipah tah thanom tah a, Lhagao mei tihkou dinga, aphat amun tah ti hoi losah uva, avahchoi la ti ho jong kam bebe a maisah sah u Pa Pathen hijeh in amasa penpen in Pa Pathen thangvah na eipeh uve. Bible chang mun khat hin simdoh kit inge. Ephesus bung 5 chang 16 a pat chun themkhat hin simsuh inge. Tulai nikho hi aphat lou jeh in phat kijen pet cha hi kichoh un. Hiche jeh chun lungthim beijin um hih un. Pakai lunglam ipi heuvin. Chule lengpi twijin kham hih un. Hichea chun setna aume. Ahin lhagaovin dimset jouvin. Tumging toh tholan, haolan, chule lhagao lan kihoulim un. Nalunggil un Pakai dingin kitoh delin, long delin la sauvin. Eima tihchan in imalam jousea dingin, i Pakai u Jesu Christa minin, Pa Pathen thangvah jing un. Athutheng isimnauva Pathen in ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Tuni ikimanchahna dingu program simlhahna inei inge. Tunia taona eilamkaipi dingu hi Upa Mangneo hung hintin, Pathen vahchoi la eisahpi dingu hi akhatna Pa James, nungah Lamngaichoi, aban le Nu Hoineo, amaho chenga kona Pathen vahchoi la ina ngailhah diu ahi. Chuchu tuni kimanchahna dingu ahin, tuin taona ana nei utin, Pathen koma kipa thuseina taona nei utin, jing nikho teng jongle nilhah pung 7 tengle amatah in a-o a ihung vil ding jal uvin, Pathen koma kipa thu ana sei ute. Aban le amanchah alhacha, Evangelist nu hin, Evangelist pa hin, Golhang Robert hin, Upa Mangneo hin, amaho cheng dingin jong lunggil tah in taona ana neipi utin, tahsa lhagao a Pathen hatna damna pehna diuvin amaho dingin ana tao utin, chukit le inam pumpi uva atahsan nailou, ahilou hethem nailou ho, apatep nom ho jong tamtah ahung na diuvin jong tuni hin ibol thei sun u taona ana kop ute. Tamtah ahung uva, ahung photchet uva, ahung muchet theina diuvin amaho dingin ana tao kop utin, aban le tuni hi counseling ahin, anoi langa chelha jing lai ahin, chong kitup keicha Pathen mapuiya achelha a, ajao jousen lhagao va huhhingna, lhagao va penthahna nei thei soh keina diuvin, lhagao chihna Pathen koma ana thumpi utin, ana tao kop utin, chukit le counselor pu jong Pathen in tahsa lhagao hatna damna pehna dingin counselor pu ding jong ana tao kop utin, chukit le tuni program ti ho lolhing tah a Pathen eimapui uva ichai theina dingu toh, hichengse hin taona ana nei utin, taochaina hi Pastor Seiboi in eipeh u le phante, tuni bonchauvin ana tao tau hite. Kakipah uve Pakai. Tunia jong phat pha damna pha neipeh nang kathangvah uve. Nangho jong nalhasam chom pouve tia Pakai, nang hetpeh a nang neikoi, hallelujah, nang kathangvah uve. Hibang geiya tuna jong sujom kit thei dinga Pakai, counseling te ho jong lhasam chom louva sujom kit thei a neikoi nang kathangvah uve. Tuna mi hijat, chuteng le online a hijongle, Pakai, hiti tobanga sujom kit thei a neikoi nauva, ka program u apat apat achaichan geiya lhagaova neidinpi uva, nangma thong kimangcha ding jouse le keiho jouse lhagaova neisungdim jo diuva ka Pakai Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Tun program bana chalu hitin, Pathen vahchoi la sa ding kou masang uvin, Doctor Hegin in card asem, HFT card, pledge card asem pen khu khamthei, tua kona kaneh talou ding hita kitepna nei ho, card minpi ho jouse chun, langa ho gate langa ho usher ho touvin, na card u chu tu Sunday chana chu abona ki fill up ahitan, hiche card ho chu adei ahung um khai le ibon uva, ana kijih jouse, min pelut jouse nakilah thei u ahitai, ti jong chu kahin hetsah ahin tin, aban le dei tintan na lekhabu jong themkhat aum nalai in, hiche dei ho chun, in nakilah thei u ahi, ti chu kahin hetsah ahin tin, tuin Pathen vahchoi la sa dingin Pa James, aman hung sa masapen in tin, aman hin sah jou le nungah Lamngeichoi, aban le Nu Hoineo, amaho thum aban bana hung kilhah dingin amaho phat kahin pe. Hello, hello. Pathen thangvahna dingin ken jong This, the blessed hour of prayer kati. Pathen henga tao dinga, chila hi kan sah nom in, i taonau Pathen thungai i hi jiuvin, i vangphauvin. Chila a theme toh kibangin, la chila hin sange. Pathen henga tao dinga, lungnem a khun pet hi. Iti nop tam huhhingpa anga tao pet hi. Tahsan a bel i hiu le, aman ei huhhing henga tao dinga, lungnem a kun peh in. Ama lungtoh te gentheina Jen thangvah in um hen. Pathen thangvahna dingin, O Pakai chonse kahi, nei dalha in, ti la chun sang e. Pathen chang tahen. Pathen vahchoi la sathei dinga damna mantam tah eipeh uva, hatchungnung hingjing i Pau Pathen chu thangvahna sangpen kahin pen. Alpha le Omega ti la chu hin sa inge. Loupi pen, hatchungnung Pathen. Pathen vahchoi la, hello. Pathen vahchoi la ngaitah tah ihin sahdoh piu. Pa James, nungah Lamngaichoi, nu Hoineo, amaho jouse chunga kipa thu iseiuvin, amaho jalin Pa Pathen thangvah neipiuve. Tuin program abana chal kit uhitin, tunia thupi eilahpeh dingu, taona eilamkaipi dingu, Upa Mangneo, Pathen phattheiboh chang puma phat lo dingin, ama phat napeh taute. Hallelujah. Hallelujah. Pakai aphai. Pakai aphai. Pakai apha mong mong e na, eiho dingin. Masan tuni nikho loupi tah eimusah uva, Pakai thupeh banjom thei dinga nikho 1081 chan gei a tanglou beh a taona eihin pui galkai u Hatchungnung Pathen chu thangvah in um hen lang. Gim jongle gimlou banga, chol jongle chollou banga, Pakai thupeh kanit ding ahi tia kigel lha ka insung mite ho, tahsa tah a chulai muna hung lha ka insung mite ho, kangailutna salam kahin bol e. Tengle online a hung pang ho, lunglut tah a online a hung pang ho nahiuvin, nampi a dinga nahon jong naphat neisun u nahin khendoh uva, vannoi khantou toh kilhona technology mangcha a mobile phone ho nahin vet uva, TV ho nahin vet uva, na laptop ho nahin vet uva, tuni chulai muna kimangcha thei dinga phat nahin peh jeh uvin, nabonchau chunga kipa thu kahin seijin, nahon namu thei diu pen chu thumbs up kahin bol e. Apha e, tuni hi igamsung uva hin thil thupi tah thum aumin, khatna chu ipi ham tia ahile, Indian Independence Day, India mite zalenna nikho, Peace Ground muna loupi tah in, vannoi leiset a alen alal ho, igamsung uva thunei vaihom ho lamkaina in, kin loupi tah a aumin. Alangkhat a, Nehemiah Prayer Mount Molvaiphei muna, jingkah lam pung 8 na pat a nilhah lam pung 1 chan dingin, One Day Fasting Prayer for Separate Administration, UT with Legislature kiti banner lentah mangin, houlhacha tamtah khulai muna jingkah lam en ngol ti ding dan hintin, en ngol taona amang uvin, inam uva dingin tuni nikhon houlhacha natong hon jong phat khat apedoh e ti chu kaga phondoh hintin. Tua kilhon chun chulai muna tanglou beh a eiho jong nikho 1081 chan ihung galkai tauvin, hitia hi amun mun a hi igamsung uva hi boina chom chom cheh a kisalal ihiuvin, ahinla tunia mun ni a jalhang japi ho ma taona kimanna, inam pumpi uva dinga taona kimanna, tuni nikho chan a hi mun ni a um jin avelin Pathen thangvah in um hen lang. Tunia inam sung uva hou lamkai ho, son um tahtah ho, Nehemiah Prayer Mount a kikhopna nei hon chulai muna taona lamkai dinga phat ahin pehdoh diu kal hi ngalal um behseh jengin. Ahinla tuni hin ipi hijongle, ipanna thei cheh uva ipan u ahin, koima iki-oimona tum diu jong aumpon. Nam a dinga taona ding jong gelpha louva mi taimo joh hi boi ahin. Nam a dinga hoilai chan hijongle, changval hijongle, hon hijongle, houbung sung hijongle, taona mang jing ho chu ikipapi diu hintin. Ama bou Pakai in o a ivil nau chulai muna tauvin tia mun thenga iphudoh piu. Chulai hi a chu tanglou beh a iche thu ahin. Ahethem lou hon hethem hijongle, ahethem lhomcha gunchu tah a pan ilah jing jeh uvin nangho jal jong Pathen kahin thangvah e. Tuni chulai muna phat mun kachan hi kei jong kakipah in, langkhat a igel a le tahsa mihem a chun kiphat lam jong aum ji e. Ajeh chu chulai ding ho hi kimelchih gunset ji ahin. Mun a mun a hin, tunia nang le kei in ingaidan banglou jep jep hin, online a in koi lou ko tamtah, koima ngense louva ama le ama tom ngai a, chulai muna thil kibol ho lamdang tah a seina ding hin pan alauvin. Tulai tah hi kei jong hi nasatah in ka viral in, Pathen ka thangvah e. Seiset kham kahung hi panpan jin Pathen ka thangvah e. Hoilam khat na mu diu chu, kasei lou beh beh hung seisah uvin ti, ti bol u tam. Kakilop dan khu nal kasah ahi chu kati. Hiche lai muna thil kibol ho hi adih ahipoi tia keiin kaphondoh ahi chu. Kati. Banner ho jong akhel u, thiam mong mong hi. Abana, ipi ham, anoi langa ho chun, GMFDI muna kikhelna nasatah um tai. Tunia chilai ding pa hi aching pen ahitai tiu chu. Aching pen title jong kachangin kakipah lheh jenge. Kasei nom chu, hitia chu che che ding. Lhacha teni kidem hila, angah khe hita chu. Hiche mihem hetna khel a jong kidem hita chu. Kamu da pen, thidoh dinga kadei pen jong hitia hi kadem kha lou pi chom dan chu. Mihem lunggel khel lampi a thu kisei hitan tin, hia chu amuha kon jong hi behseh talou, amangcha akithopi um ahi ji tah phat le, thilsoh hi jeh a chu alah dan apom dan ithip diu hin tin, adem ho jong nasatah in pan la jing uvin lang, nangho pan la hatna jal a kihong kisuhat kahiuvin, hichun alang langa pan ilah to diuva hi temna kahin nei hi. Tulai hi veleu chun thil che dan hi boi lah lah kit ve ta, koi le koi hi pangkhom ho jong kihe talou. Ahita chu ikinel chop jeng u na. Ivet nai le thanop nop jong um kasah chu. Chu hi Pathen in alhung dinga pha asah ahi a chu um ahi bou chu me. Ama bou hiche ho a, alam louva kimangcha ho chu mi vangse ahin. Ahinla taonan vang kahin lhaso pouve. Taona nahung kinunghei diu vang hi Pakai koma kahin taopeh jing nahi ti chu kaga sei hin tin, kathusei hi edit nan bol uva, jat chat nabol diu jong kahetsa ahin. Ahinla Pakai le ka insung mi chankhompi ho anga kangailutna thu kahin phondoh hin tin, tunin kaseidoh nom khat aume. Hitobanga nam sunga pan ilah dan ho le, aning aninga ipan lah dan ho le, inam sung uva thil lhohthing, thilsoh ho ive leu hen. Hitia hi kihal pol jeng, mihem gam a gel dinga chu lungdon don um khon te hita chu. Pathen jong hi aumlou ngap ham tia gel loi jong um, kitom tom jong dimset. Ipi la Pathen in achai lhim val ipi bola gal hi lhun dan diu ham tia dim jing, ipi bola en ngo lai tai genthei tai koi diu ham tia nasatah a kitom jong um ahi chu. Ahivanga nang le kei hiche ihet them uva, ima jouse hi Pathen in ngailutna a thil kong hi atol ahi ti imu chet jiuva hi. Tuni chan geiya hi tanglou beh a che jom jing thei ahi jiuvin avel vel in Pathen chu thangvah in um hen lang. Tengle tunia hi kipa thu jong nasatah a ilhut diu, ihet ma bang uva jing nikho Pakai in angailutna chungnung pen a, a-o a eihoupi kit nadiu phat ahin teppeh hi. Hiche hi inam sung uva hi nikho dang lhadang sanga hi Pakai in ihung vil nau hi nang le kei atahsan ho kipana ding jeng hilouva, inam pumpi uva jong hi lhagao na khang kising ho jong Pathen in ahonna dinga itao diu ahi. Ama bou chulai muna ijat hil jongleu hen, apom lou asang lou chu chuti ding ahitai. Ahinla hil hil jong ngaikhat ahisah ahitai. Ajeh chu khulang peh kigei a noi lang seisei jong chu hithei lou ahitai. Hia chu Pakai ama tahtah in hiche lhagao na khang kising ho ahondoh louva, ama tah in hiche lhagao na khang kising ho a kona chu Pathen loupina, ama loupina aphondoh louva ahile, inam u hi, hitia hi chronic natna pulin alhun dan a hitia hi natna vei tabanga damdoh theilou dinga i um ahi. Ahile tunin vang Pakai akitepna chu, nanam pumpiu naho jal a hi nanam u hi katun ding ahi tipoi. Ka-o ja a tahsan ho, naho jal a hi nanam u katun ding ahi ti bouve. Hia chu tunia hi thase thei ahipouve. May tarik 30, 2023 nia, hou lhacha ho ana houpi chu, ni thum lang ahoupi chu, aban ban a kidang ahi chu. Hou lhacha ho chu nikho tamtah ahoupi chu. Nam lamkai ho, tolthat iti ho, athidoh dinga idei ho chu khatvei houpi le jun jing u chu kidang ahi chu na. Ahivang hou lhacha ho chu vel thum lang ahoupi chu. Hiche houpi nauva chu ipi sei a, May 30 nia ahitia sei chu. Nagam diuvin tao hih uvin, keima na Pathen u kahi, kaban thahat jeh lama kapanpi jing ding nahiuve. Pakai kitepna hi chu. Tunin nagam diuvin tao tahih uvin. Kabelam ati chu, kelngoi mangthah ding ho joh ngailu tauvin, nagam sangin keiman lhagao mang khat ka it joi ati chu. Eihon gamlai tum tunia jong taona iman u chu gam a dinga. Mun muna gam a dinga taona iman nau chu. Ahivang hiche gam nei hi koi ham ihet lou u chu. Gam neipa hi koi ham, Chulai a eitophasah pau hi koi ham ti hi hechen leu hen. Tunian aman hiche joh hin tauvin. Nangho dei chu ken kahe nai, kadei subulhit masa uvin, chuteng le keiman nangho dei kasubulhit sai tai, ati chu. Hia chu tunia, adeh deh a hou lhacha hon, hiche igel doh diuva kahin simphong hin tin. Ka lhagao mang ho, hoilai a um gam hitauvem, tia hi Pakai, chulai a hi, lhagao mangthai ding asap sap kom hi chu. Gakou khom uvin, cheho khu keiman kangailui, nagam jeh uvin boi tahih uvin, lhagao mang ding ho bou khohsah tauvo, tia hou lhacha ho ngensena. Great Commission, Commission nasatah Pakai in eipeh u chu. 30 May 2023 nia hi. Hichea pat a chu eiho jong chulai a, a-ol ja a tahsan a, Pakai in agelkhoh chu adang ahipoi, lhagao mangthai ding bou hi agelkhoh ahi ti imu phat uva chu hinge, gam le go chu Pakai khut a koi tau hite. Gal jong keiman kakou nau nahi bouve, keiman katuh ahi bouve, keiman kajosah diu nahi ati hi. Ama kitepna chu ama khut a koi hitin, eingense nau, lhagao mangthai ding khohsah taute, iti uva, hiche lai mun a counseling class ihin pat uva, tuni nikho chan geiya dinga hi nikho 146 sung hi counseling class ihin boldoh tau chu Pathen thangvah in um hen lang. Kum khat, kum ni, kum thum sunga, eiho nam sunga houbung tamtah um ahi chu. Hiche houbung tamtah in kum ni kum thum sunga camp crusade abol jat hi kisim jongle 146 phana hi ve ta. Hiche ho chu noisena le eltelna kasei ahipoi, ka insung mite ho. Hilai mun a nakitong thilbol hi, thildang imacha target aumpoi. Lhagao mangthai ding khohsahna hi bouve. Hiche imu chet lou jeh uvin, hung uvin, chulai a counseling class hung jauvin. Mun dang a counseling class um nai. Ahivanga, mun dang a toh chulai a hi akikhehna ipi ham nahet lou ahi. Hiche lai hi Pakai mun theng a lhendoh tah jeh a chu. Ama vantil te vaihopna noi le, Lhagao Theng vaihopna noi a, counseling class kibol ahi jeh a chu, Pathen in phatthei aboh teitei hi chu. Hia chu petpet na lhagao buh um ho, lhagao buh chenna mihem ho jong chu kiphon kara a, apetpet na kisudam a, lhagao le tahsa damna mi namu hi chu. Hia hiche ho imu chet lou jeh uva gamtin isei thu hi in, ipi hijongle tunin, jing nikho teng le Pakai in oi hung vil kit diu ahi tah jeh in. Ka nam mipite ho, hou lamkai ho hiuvin, teng le nam lamkai ho hiuvin, mimal changval hiuvin, ibonchauvin, Pathen koma tao u hite. Tunin jing nikho a kiphong ding pa hi, thilha leng pa hi nati le Pathen koma taovin, na Pathen koma. Na Pathen koma lungset tah in taovin lang. Jinga nangin thilha leng pa nati pa hi, kiphonsah da tan. Na Pathen chu hatchungnung thilbol thei hi a le, thuphong ding pa hi nakha tang thei hi. Ama bou nakha tang thei louva, Pakai hatchungnung hingjing Pathen keima, Alpha le Omega tipa koima suhtang jou lou pa tunia, kiphong jing le angailutna jal a, jing nikho a, pung 7 jan, pung 7 a, kiphong dinga hung kitem pa hi. Pakai tahtah hi a le, nataona jong chu asuhmang ding ahi. Ahung kit mong mong, ahung teitei a, nataona chu hatchungnung asan louva, ahung a le, nataona pa chu jinga hung ding ahi ti, phochen in kati ahi. Hichun lungset tah in ka nam mipite ho, Pakai mina temna kahin nei hin tin, hiche chu thumakai tabanga iga sei u hen lang, Pathen koma kipa thu chomcha nasei u hitin, sot lou. Jing nikho a, Pakai in oi hung vilna ding jong itaonauvin. Ahile ka insung mite ho, tunia Pakai o najah thei jeh in kipa thu sei. Tunia nang le kei seise le teitom le jat chom chom genthei hahsatna ithoh uva, khosunga kona kinodoh, houbunga kona kinodoh, insunga jong kikhenna um, genthei hahsatna tah itoh uva, hiche ho jouse koimachan eilainatpi talou uva, mala la, itoilu a ikihou uva, nop ninga mihem bol a jong kibol talouva, lunghem tah in peuva Pakai ilhamon diuva jinga hung ding chu. Hia chu Pakai in nadeichat, nangaichat phatna navil jing thei, nakou jing thei, naloi phapen, napa phapen, na Pathen hatchungnung pen nanei khah jeh in Pathen koma kipa thu sei. Jing nikho le, inam pumpi uva jong, Pakai in lhagao nakhang jouse ahon a, jing nikho a chulai hung thei ding le, hung thei hih jongle, mun chom a um jongle, aumna cheh uva Pathen in ahoupina ding Pathen koma tao u hite. Tutah hin gel leu chun, lhagao lungmin in ngaito uvin. Hinge atahsan lou hon ima gel pha pouvinte. Hilai a vantil gilou hon jong amaho le amaho Pakai in ahung kiphonsah teng le asei chu la. Nangho, na Pathen hatchungnung in nahung vil ding teng uleh, keihon kiselna ding mun kanei ji pouve ti chu Pathen thangvah in um hen lang. Tunia i gamsung u kichepnopna anei jing, i gamsung u lhagao mangthai ding tamtah punsah a, lhagao lamvai tah a eikoi jing uva, a Diabol, agilou pa natoh i gamsung uva kiselna anei, akom atonga kisel ho, tengle mihem sunga kisel ho, lhagao gilou engse hon jong Pakai o ihung vil diu hi ahet u chu. Ahet uva kicha a kihot hot hiu chu. Ipi tile tunia nangin i Pakai u hung vil diu hi ngaito lou le gel phalou beh a na um ham? Achutia nangin imacha ngaito louva nakoi a, natei tom thei a le, tunia kicha a kihot hot ho toh hin thakhat nahi diu chu. Apangkhom nahi teitei diu bou chu. Hichun tunin kingaito utin, kigel phau hitin. Asei chu la, twi toh noiya kaum u jongle asa e ti chu. Kiselna ding kanei pouve. Mi ijat ham khat chu, lhagao gilou engse ho chu, kicha a kihotna thi jong tamtah aume ti chu. Ahile, ama hung tengle, ahunga chu kichai jeng hilouva, van muna vantil te hon jong chomcha khat jong kikhanpi nom lou chu. Angaidan dan u chu, angaidan dan u chu. Lunghel tah a hin lhah lhal jiu chu. Hichan geiya Pakai in hom tho tah a ihung vil diu pa hi gelnep thei hipoi. Hichea chu natei tom a le nikho khat le, hiche o a ihung vilnau hi akichaina nikho khat hung um ding chu. Ahung um tengle, janom jongle chun kichai ding hita chu. Tuphat tah ngailutna kot ahon sunga hi, lekha kitatdoh henlang, akamchang ijat kitatdoh jongle, nangin ima nagel louva le, hiche jongle simsim jongle chun phachom ta hive ta. Ka insung mite ho, hia chu Pakai in o a eivil sung uva hi, ikigot tup uva, ahi, ahilou, atah alhem, lunga nagel chu, naphotchen ding chu thil poimo ahi. Hia chu jing le inam pumpi uva, hitobang lung opkoina tamtah nei hon, hung henlang hu hijongle, Pakai hatchungnung koma taova, adoh uva, aphotchen theina diuvin, Pathen in alunggel, angaito ho, asuhdih a, lungthim thah, lunggel thah thah apeh theina dingin Pathen koma tao hitin achaina keiman nei inge kati. Hallelujah, hallelujah, loupi pen. Ka kipah tange ve Pathen, aloupi e Pa, aman tam behseh. Ka kipah ve. Hepa, koima nasutang jou poi. Kasa jou ponte Pa, kakipah. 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 Kakipah ve Pa, singa ni hung thing chi, na phin chi, ka thang. Nachate, thum na taona nangin nasang jing Pakai. Kakelngoi hon, ka-o ja ding nathem Pakai tuni. Nangma kelngoi kahi khau hi, ti hama hampa kahi tauvem Pakai, namin theng loupi kathangvah uve Pa. Jing nikho Pakai, nangin navanlal touna nahin dalhah neihung vil diu hi. O, aloupi tange je Pakai ka Pathen. Tahsa lungin manto tapouvinge. Lhagao na khang neipe tauvin Pakai ka Pathen. Lhagao lunggel theina neipe tauvin Pa. Jing nikho hi kanam diuvin kikhelna nikho hihen Pakai. Nangma o kajah theinau nikho neisodoh peh diuvin nakoma kataovin ahi Pakai. Keihon kajah diuva naphal le, kanam a tahsan te lou, anailou ho, kanam mipite ho lhagao nakhang jong nangin nahonpeh ding nakoma kahin taopeh uve Pakai. Jing nikho le Pakai, gamla naiya, thanom tah a hung kalsong khom a, muntina um kanam mipite hung theilou ding ho jong Pakai, lhagao nakhang nahonpeh a, thanom tah a nangma kalem cheh theina diuvin Pakai. Jing nikho hi keima ho dei bang hilouvin, nangma dei bang joh a kanam u nangin neihin salvah tauvin tia napanpina ngaicha a, hatchungnung ka Pakai u Nazareth Jesu mina nakoma katao khom u ahi. Amen. Bible mun theng khat simphong katin, chua chu chomcha kihoulim diu hintin. Corinth thot khat, bung 1, chang 18 na pat a 25 sung hi hin simlhang kate. Corinth thot khat, bung 1, chang 18 na pat in 25 sung hin sim inge kate. Kei chu hi milim umpa ahin. Christa chu Pathen hetna le chihna kiti e. Thingpel thu hi amangthah ho dia ngolkai tah ahin, huhhinga um eiho din vang Pathen thahatna ahi. Ijeh inem itile Pathen lekhabua kisun chun, keiman miching ho chihna kasuhmanga, hetthemna nei ho hetna mo kahisah ding ahi, ati. Miching hoiya uma, lekhathem hoilam ham? Tukhanga minelthem hoiya ba um ham? Pathen in hiche vannoi chihna hi ngolna ahisah lou ham? Ijeh inem itile Pathen chihna a hin, hiche chihna vannoi in mangcha Pathen ahetdoh theilou phat in, ngolkai thua kigel hiche thu kiseiphong tahsan ho joh huhhing ding hi pha asai. Juda ten melchihna angeh uvin, Greek mihon chihna ahol ui. Keihon vang thingpel a kikhenbeh Christa chu kaseiphong u ahi. Hiche hi Juda te din kipalna ahin, chidang namdang ho dia ngolna ahi. Ahinla Juda mi hihen, Greek mi hijongle, akikoute dinga Christa chu Pathen thahat le Pathen chihna ahiye. Ajeh chu Pathen dia ngolkai chu mihem chihna sangin aching jon, Pathen dia hatmona chu mihem hatna sangin ahat jo nalaiye. Athu hi isimdoh Pathen in phatthei boh peh u hen lang. Hiche Bible muna kona chu ivet uva ahile, leiset a hin aching, athem akium e. Aching ho chu akimu sangin, amaho jong akigel sang jiuvin. Aching ho chun aching lou ho chu ave nem jiuvin, anoise jiuve ti chu mihem chihna lhongpi khat chu ahi. Ahinla chua Paul in asei hi, Pathen hong sunga umlou ho, Pathen hong sunga umlouva, ama tahsa mihem hina kichem, ama tahsa mihem hina kisong ho chu Paul in amangthah ho ati chu ahi. Chang 18 na aman aseipa hi koi ho chu ham itile, thingpel thu hi amangthah ho dia ngolkai tah ahi. Huhhinga um ho eidin vang, eiho din vang thahatnan apang e ti chu. Chutia le, cross chungchang thu, Pakai Jesu Christa chungchang thu hi amangthah ho ding le angaito pha lou ding, lhagao nangkhang neilou dinga chu manthahna ngolhoi thu ahi, tia Paul in asei ahi. Hia chu Juda te geldan a hi Paul sei dungjuiya, Juda te hin Pakai Jesu Christa amaho insung le amaho nama ahung pen jeng vanga hi, amaho hin Messiah huhhingpu taitomna noise le amaho gel banga aumlou phatna achilset khum nam mite chu ana hi kha kit chu. Ahivanga amaho ana sei hi, amaho ana gel u le, amaho ana chena lhangpi Pakai Jesu Christa adeh deh a cross a kikhetbeh a chu. Pakai Jesu Christa cross a khetbeh a aum a, Rome sepai hon cross a khetbeh a aum chun, Juda te hin Jesu Christa cross a kikhaipa hi Messiah, huhhingpu, hatchungnung Pathen ahi ti chu agel pouvin. Hiche sang chun amaho chihna danbu aphong uvin, amaho dan dungjuiya chu koi tabang ham khat chu, chonset jeh ham, suhkhel jeh ham khat a chu, cross a khei sanga um a jongle, athi ta jongle, athilong chu nikhat khel umlou ding, kinchal a lahlha a, athi ni mama chu vuidoh ding ti chu Juda ten chena lhongpi anei u ahin. Jesu Christa cross a athi chun, ka Pakaipa hi keima huhdoh ding le vannoi huhdoh dingin cross a khetbeh in aume ti pa gel talouvin, amaho Juda dan chu aphangdoh uvin, Rome sepai hon akhet tauv jongle, o, hiche tahsa hi akikhet dan a, akikhei dan a le, hiche gamsung hi gaosap chang thei ahi. Ajeh chu, Pakai Jesu Christa chu Pathen a amu deh lou chu, mihem khat meimei, Juda gollhang khat meimei kikhai lih dan a chu agel uva. Along chu kikhai dan a le, hiche Juda gollhang sempa Pathen chu, hiche gamsung mipi ho jouse chunga hi lunghang a gaosap achan thei ahi, atiu chu. Ahivanga kikhaipa chu Pathen ahi ti hetlou chu, Juda te hin. Hia chu amaho dan joh chu khohsah uva, Jesu Christa ngainatna le ngailutna hilouva, gangchal a kikhai lihpa chu, cross a kithatna kikhaipa chu, lahlhah loi chal a vuidoh ding chu Juda ten aboipi chu. Chutabang chun, danthu them ho le Pharisee hon, Pakai Jesu Christa leiya alen lai kivoppi lai uva chu, anunga ama mitmona ding le suhminsetna dinga ahol jing lai uva chu ipi abol uva? Pathen nahi a le, mi masa ho, kapu kapa teu khanga Pathen in achung uva melchihna akoi, thil kidang abol ho chu nabol angai e tia ageh u chu, demand abol u chu, Pharisee ho chun. Thil kidang abol diu ahi ti chu. Ahivang Jesu Christa alen lai chu ama Pathen cha ahina, sorry, Pathen ahina, athaneina lhingsetna. Thil kidang abol chu ipi ham, mitcho khomusah, elbai lam ajotsah, mithisa athohhing, akaithou chu. Thil kidang tamtah abol vanga chu, Pharisee ho, Sadducee ho chun, hicheho chu simate aneilou chu. Ajeh chu amahon Pathen ahina teptena dinga amahon design khat asem u chu ipi ham tile, Mose in twipi san Pakai thahat vanga atin tabanga, twipi kinong, keni kisoh a kitintan tabanga chu, thil kidang melchih thei, kapu kapau khanga Pathen in melchihna abol tabang bang chu, nabol thei ngai e tia hi demand abol khum u chu. Ahivanga Pakai in hiche akhang ama tahsa tah um tah phatna, mite hon Pathen loupina amuna dinga, mihem ho dinga angaicha, mitchon khomusah, tengle nakong chatmon lam ajot, hicheho chu abol hi chu. Ahivanga Pharisee hon chuho chu simate anei kit lou chu. Amaho design sem khat ngeingei a chu, achalol jou jeh a chu, nang hi Pathen nahipoi tia apai u chu. Tu chunga Pakai in eivil nau jong Pathen ahipoi ti a formula hi Pharisee hon jong formula chu ana apply sao tabou chu. Thil thah soh thah jong hilou pi chu. Hia chu ilungdon lou diu kati na hi. Ahile sia chu chia chu tunia jong hi Pakai in o eivil pha an sei tau chu la. Hiche laiya chu kiphong chu Pakai Pathen Jesu Christa hi nati mong mong uva le Jesu Christan mitcho khomusah, musah uvin ti chu. Chak na, nangong achat mo, elbai ho jong chu lamjot sah uvin. Achutia le, ama chu Pakai Jesu Christa ahi ti chu katahsan diu ahi anti chu. Pharisee ho design sem banga chu aman design asem chu. Ahivanga Pakai in hiche lai mun hi, aloupi kiphonnoh na dinga asem hin tin. Hia chu nang sei vanga mitcho hon khomu ding hilou. Nang sei vanga nangong chun kho ajahsah ding hilou. Pakai chu nang instruction dungjuiya chatlo ding hilou pi chu. Ahivanga Kukite hi ihansan dan u chu, Greek ten achihna kisonpi bang uva hi, eiho nong ichihnau ithepnau kisonpi uva, i degree title kisonpi uva, he Bible phet uva, hiche chu Pathen ahi lai tai chatlo ding hi, hiche bung hiche chang a kisei e tia hi iphet u hi chu. Pharisee ho le Sadducee ho chalo bang chana hi, Pakai Jesu Christa natoh ding hi isei u chu. Ahile, October tarik 26, 2025 ma chu Pakaiyin iti ahoulimpi tauva. Vo gul lungput pua polam hoina le vanlam vea dei ho, gul lungput pua milim hou ho, keiman nangho kakou chomna ding le nangho kalhacha tia kangaisang chomna ding ipi um chom em? Mi khat chu tahsan vanga keima eikisan a, keima eitahsan ta ahile, ama chu tahsan kibapi ho jouse toh kibanga keiman kaseisa ahi, ati chu. Khentum aneilou Pathen in. Pathen in alen aneo a kakoi chom lou pi chu. Hia chu keima eitahsan chu, adang keima eitahsan ho toh ken kibang chan a kakoi nahi, ati chu. Hia chu tunia hi alen aneo, abung abal a ikikhenna diuva Pathen in adei hilou. Hiche lai hi, keima khat kahi bangin nangho jouse jong khat hiuvin tia, Pakaiyin ngailutna a eivil pau hi. Hiche lai ocheng tahsan a um ho hi, alen aneo chom jong kium lou pi chu na. Ole, na um thou ve, um lou pi na. Ilunggel u hi, thakhat na hi lung khat na lung hi chu. Pakai inam pumpi jong hiche hi, ahi ding hi Pathen in asei chu. Ahile Greek te chun Pakai Jesu Christa chu iti mu uva. Pathen in, Greek te gel chu, Pathen in mihemte lunggel, emotion, emotional feeling, inei pau hi Pathen in nei ponte ti Greek ten agel u chu. Mihem neina hi Pathen nei, Pathen chu chom beh ahin tin, mihem toh kimatna um poi tia agel u chu. Hia chu mihem in jong Pathen dinmun akhel thei lou ding, Pathen jong mihem chunga kimo kumkum dinga agel lou u chu. Greek te chu amaho hi chingval uvin na. Ching behseh uvin. John bung 1 chang 14 a kisei, thu chu tahsa phe ahung soh tai kiti jong khu. Commentary ho kavet na ahile. Hiche lai jong hi Bible chang jong thu kiti pa hi Greek te het thei dinga, ahi chu amaho hi thu agel sang u chu. Thu kiti chu gilpen a angaito u hin tin, aching thim, thugil hetgilna nei, thu tahtah khol thu te hi jeh uva chu, thu hi agel sang u chu. Thu hi natong thei, thilbol thei ti het jeh uva chu. Amahon thu agel sang tabang chat uva chu, Pathen jong chu asang thilbol thei het theina dinga, thu chu tahsa phe hung soh tai ti uva e. Hiche commentary a kamu chu. Hiche tabanga chu lekha jih vang uva, Greek te het thei dinga kijih vanga Greek ten apom dih lou piu chu. Amaho Greek te hi chihna kisong te chu. Chuti tabanga chu eiho jong Greek te le Juda te hina hi ahoimo chacha hi kilah khom tabang uva mu chu kavetna kahile. Juda te hindan jong i copy uvin tin, Greek te hindan jong i copy u. Apha chacha khu ki copy lou, asilai chacha khu kilah khom, ilah khom jeh a ibang si sukha u chu eiho hi. Paul in asei chu, Juda ten melchihna ahol u, melchihna a Pathen ahol u, Greek ten chihna ahol u. Ahivanga amu jou dih lou, chihna hol hon jong Pathen chu itobang hi ahilchet thei talou. Melchihna ama deidan a Pathen in Jesu Christan atoh ding ti vanga, Jesu Christan atoh dih lou. E, nati tahtah uleh, nangho tahsan ding deisah nan ken hiche hin bol nge ati lou pi chu. Mihem chu, mihem ten Pathen chu eima dan semna chu kaihoi ding itia le, kikaihoi jou lou ding tina ahi. Hia chu tunia hi Pathen in vang asei chu, Isaiah bung 55 a asei chu ipi asei a. Kagel le nagel u akibang pon, kalamlhah le nalamlhah u akibang poi. Leiset a kona van asan bangin nagel u le nalamlhah sangun kagel le kalampi asang joi ti chu. Hiche hi tunia hiche Bible chang meimei jong hi nom u hitin, o, keiman kangai uva hiche hi hinte kati vanga hi, keima hi chihna thepna hilou ding beh u. Pathen khut a koi nge ti thei leu hen na. Pakai in tu chunga o ahung vil jong hi, ilungsung uva Pathen in na atoh ding chu. Ahivanga eiho chihna thepna chu ikikankhum phat uva hi, calculation ibol uva, Bible chihna thepna inei ho, ikijil doh ho chu ihin podoh uva, hichea chu hiche thuphon ikhet tah phat uva chu, ilungsung uva Pathen lhagao achen theilou phat na, Pakai o ijah theilou chu. Hia chu Paul in asei chu, chang 24, 25 nan asei chu la. Pathen dia ngolkai chu mihem chihna sangin jong aching joi ti chu. Pathen dia ngolkai pen aneo pen jong chu mihem in aching pen agel. Sangtah gel pen sanga jong chu Pakai a dinga ngol hoitah jong chu sang jo nalai ahi ti chu. Pathen dia hatmohna chu mihem hatna sangin jong ahat jo nalai ti chu. Achutia le, tunia ka insung mite ho, ka nam mipite ho, hiche Bible chang beh hi nom u te kati chu. Nom ute, nom utin, tunia nachihna sangin Pathen chihna sang jo nalai e. Alam khat le tunia nang le kei chihna sangin Pathen ngolhoina pen jong chu asang jo nalai tin nom leu hen. Pathen anga kipehlhahna hi nei thei diu chu. Ichihnau hi sang behseh tan ahile, hung kumsuh ding hi hahsa isau chu. Hia chu Paul in Corinth khatna bung 2, chang 14, 15, 16 ma hi ipi asei a Paul in. Hitia asei chu. Tahsa lam mihem in vang Pathen lhagao thil ho chu akisan ji tapoi. Ipi jeh ham? Chihna ngen a avet tah jeh a chu, lhagao thu ahi teng le, aman ahet thei lou tah phat na chu, lhagao thil ho chu akisan ji tapoi. Ajeh chu ama din hichu ngolna ahin, lhagao dol a photchen ding ahi jeh in, he jong ahe thei poi. Lhagao a hing mi vangin ijakai aphotchen thei e, ati chu. Ajeh chu koi ham Pakai lungthim he a, ama hil thei ding mi chu, kiti hi chu lekhabu ahi. Hia chu Kukite vang Pathen hil thei te hiu chu. Kichat um dan dan chu. Pakai Pathen ahile hiche bol ding chu me, khache bol ding chu me, hiti ding hi chu me. Aman o eivil ding jong ipi bol a chilai mun nem pen a chu, kida umna mun a chu kiphong ding ham. Houbung lhing hiti ti um a itiu chu la. Greek te noi ta chu Pathen ahil lou pia. Na. Greek te chu amaho chihna kisong chu. Pathen toh mihem hi kimat poi tiuva, Pathen jong adeh lou piu chu. Amaho chihna chu chi jeng a chu. Eiho vang hi, ichih behseh uva, kichihsah behseh uva, Pathen jong hi ideh u chu. Mihem tahsa mit vet dia vang chu, lhagao thil kisan ho chu, ngolhoi tabang hita chu. Hia chu, chilai chi ho mi ngol diu chu. Kei di di chu khat in nom nom a in hou chu la, kidang ahi, in hou pa chu, kati ja chu la. Kana tohkhompi ho chu, houbung na na. Upa Mangneo mi ngol. Masanga ipi nasei a tua ipi nasei ham. KCC nadalha tah le upa hina jong nakiladoh pi ahitai. Upa chu kadei kei dan a chu. Eile chong hi peilha thei le kipeilha le kati chu. Title kadei lou dan chu. Kadei lou nang thil tamtah um jong le, adeh sana gaong ga di hung. Na, hahsa kasa. Ngai chu le na. Pa Mangchan sei, jinei jouse pa kihi chu me, ti adih nge le. Anom nom a in houvin tin. Mi ngol chungnung nahi ahi ti chu. Kakipah dan chu. Kidang ahi chu. Nidang ahile kalunghang di chu. Nang ipi nei a kati di chu. Ahivang a kangcha kadonbut chu. Kangcha kadonbut na. Kipa thu joh kasei chu. Ahetchet lou asei jeh a chu oimo thei lou pi chu. Na. Chua chu Paul in Pathen system le mihem system asei chu. First Corinth bung 1 chang 27, 29 a hitia asei chu. Aumsa thil ho chu imacha lou sosahna dinga vannoiya mi lhasam ho le nahsah mo a kikoi ho alhen ji ahi ti chu Pathen hin. Pathen formula hi jat chom be chu. Aumsa thil ho, min loupi tah a gel ho, suhmolphouna ding le suhmangna dinga chu mi lhasam ho le min nahsah mo a koi ho chacha chu Pathen in alhen e, ati chu na. Ahile mi mol ho chu ipi bol a alhen ham, miching ho jumsohna dinga alhen chu. I vetna le, lunghan um tho chu, Paul Bible chang jih jong hi na. Mi hatmo ho chu, mi hat ho jumsohna ding. Jachat um dan chu. Mi hat ho chu, i sanga hat khat in bol e, ahat e ti thei chu kati. Ahivanga i hatna chu, ahat lou pen khat in, in hatmosah di chu gel a le na hi chu. Hiche chu tahsa i vet teng le kikal hi chu ava Paul in ahetchen hi chu. Paul in ahetchen jeh a chu hiche Bible chang chu ajih hi chu. Kukite vang, i kiletsah lheh vang uva, i lungtah lheh vang uva. Pathen in eiho Kukite a dinga achom be asem chu. Thucheng eisahpiu chu nahet uve. Nalungtahna sang uvin kangailutna sang jo nalai ti chu Pathen thangvah in um hen lang. I lung u atah a, Greek te sanga i kichihsah uva, Juda, Pharisee, hou lamkai ho sanga i kichihsah uva, Pathen i deh deh vang uva, nangin nadehna level sanga chu Pathen in angailutna chungnung jo a koi nalai chu. Hia chu Pakai in kou kou jeng chu. Lhagao vin vilna anei a, Lhagao Theng in eihoupi nauva chu, Pakai, hitia eidem ho, eisuminse ho le eitaitom hi ilo di, i kalo diu hitam, kadonbut diu ham? Kouvin, ngailutna thu seipeh uvin ti kit nalai. Tua nahon nasei u, chulai a kiphongpa hi, Koubru lengpa hi ngeingei hen o. Ama toh chun tia chu kakihou thei nalai uva le, naneo tui di. Pathen ahi jeh a chu, kouvin, tong jong tong kha hih uvin ati, tina chu. Vo hih uvin, sat hih uvin, imacha sei hih uvin, ngailutna thu seipeh uvin ati chu la. Kidang hi chu. Chea chu, min eideimo, eitem, eiteimo naho sanga, Pathen mong mong he ti chu avel vel a kimu chen intin, Pathen kithangvah chim thei talou chu na. Hia chu nahon nin hadem lai cha uva keiho kipah cheh cheh kei ta chu. Keiho dinga, nahon nin dep chu keiho dinga good morning tabang ta chu. Masa chu kalunghang tin tua vang kakipah cheh cheh kidang hi chu. Chong chu Pathen natohna hi chu. December tarik 5 nia eihoupi nau khat simdoh ing kati. 2024, 5th December nia hi itia eihoupiu chu. Tun nanghon hiche mihem lunggel in nagel uvin, hiche hi iti hithei ding ham? Ipi itile nangho bou hi Pathen in angailutna namdang ho alungset lou ding ham, tin nanghon nalungsoh toh in nagel uvin. Keima ngailutna le natoh thilbol ho hi nangho chihnan naban pha tapouve. Hitia chu chihna keima thu hi suhtoh thei ding hile, nangho huhdoh dinga vannoiya kahunga jong chu aching athem hon jong asuhtoh thei talou diu ham, ati. Tunia ichung uva thil chihna themna a isuhtoh theilou ho hi kasopite ho, kanam mipite ho atahsan theilou ho. Tunia nangin na formula na apply tabang chat chu Pharisees hon jong houlamkai hon ana apply uva, Jesu Christa chu Messiah ahi ti ana het theilou chu. A formula kibang hi chu me. Hia chu tunia na formula chu nangin nakhel louva, hiche formula chu Pakai koma, nakholpa koma mama chu ama formula chu nakilah louva, ama um shortcut method, quicker method, agang agang, ama kona lhagao formula chu nakilah louva ahile, tunia kiphongpa hi nanga dinga ngol hu hi bou chu. Mihem in jong kihilchen theilou ding. Hichun ka insung mite ho, tuni hin Mark bung 10, chang 17 a pat 31 sunga mihoupa thusim chu ladoh u hite. Eiho namsung kihilna thei tingtah ahi. Inam dinmun u toh kitoh ahi kalah ahi chu. Hiche mihoupa chu kisong tah a hung ahi chu la. Thusim ho sao tah in seida taute. Hunga Jesu Christa koma chu kisong tah a hung ahi chu. Ipi ham kisonpi, achonphatna kisonpi chu ama hi. Hunga houhil pha, tonsot hinna kanei theina dinga ipi kabol ding ham ti chu. Eiho hetthei ning kisei le, ipi kabol be um nalai ding ham tina ahi chu. Bol ding jouse kabol e. Juda danbu jouse kaphen in, kitoh chatchan in kachon dih tan. Ahile, nang Messiah nahi a, mi huhhingna theina tha nanei ahile, tua hi tonsot hinna kanei theina dinga ipi kabol be ding ham ti tabang ahi chu. Hia chu Jesu Christa lungsung mupa chun, hichepa hung kiphongpa akamchanga hung eudoh o chu donbut hilouva, alungsung amu a, kisong tah a hung ahi phatna chu, Jesu Christan iti donbutna, tolthat hih in, mi toh jong hih in, gucha hih in, jouthu hettohsan pandan, duham mi bol hih in, nanu napa jabol in kiti thupeh chu nahet chu me, ati chu. Ahet chu me, ati chu, chu chu kisonpi a hung nei chu, kahe nai ti nei chu. Ahile cha chu, mihoupan ipi asei le, houhil, ti ta chu. Hichengse hi kaneo a pat a kahin chesa ta chu, bol be ding um nalai am, ti chu, kison dan dan chu na. Ahile Jesun, bat tamtah jong atipoi. 100 nanei nalai jong atipoi. Khat sese ati chu. Bat khat nanei nalai e, ti chu ipi ham tia le, vana gou nanei din, chen lang, nanei theina din chen lang, nanei nagou jouse jouse chu abonchan gajoh in lang, sumson lang, hiche chu mi vaicha ho hopi tan ati ta chu. Chea chu ipi soh tam tia le, hiche ho chu nahin bol joh teng le ati chu. Chuteng le hungin neijui in ati chu. Tonsot hinna nei thei a Jesu Christa ajui ding vah nalai chu. Aneng a gajoh ding, sum aso ding, neilou, chaga genthei ho akhoto ding. Chujou teng le chun Jesu Christa nung ajui ding hi nalai. Hiche jou teng le chun anom in, kei na in a hung katin, ambassador car khat hin pui katin, nahung pui nge. Alam khat le lenna hin sol in katin, nahung pui nge ati lou pi chu. Hungin, nin jui in ati chu. Ahile chuphat na chu ipi ti ta. Mihaopa chu maithim kut jeng chu, Bible a chu vet na, maithim kut jeng e. Gou hao tah ahi jeh chun, lunghimo tah in akile tai ti chu na. Ahile tunia chea kona kalahdoh nomna chu, ka insung mite ho. Hiche mihaopa akison dan dan chu, Pakai Jesu Christa in athilpha bol chu ahetpehna chu. Ahivanga Pathen nunga Pakai Jesu Christa lung atoh a, ajui tahtah na dinga chu, aman akisonpi ho, aneng a, jeep le car, building ho jouse chu gajoh in ti mong nahi hih ve ta. Ama um kisonna, kiletsahna, hiche ho jouse chu hin pei phot in. Hijou teng le chun, kanung hin jui in. Jou teng le van gou chu ipi ham ti chu nahet ding ahi ti chu. Hia chu Kuki nam sunga jong gou hao tahtah kitam hi chu inam sung u hi. Hiche gou kiletsahna, status, degree, title, tahsan nopsahna, hiche ho jouse hi ipeilhah lou uva le, Pakai aw ijah thei lou diu chu. Hithei lou ahi chu. Hia chu houlhacha, nam lamkai hon hiche gou tamtah inei ho chu ipeilhah lou uva le, nakhup jong chu Pakai anga dil sunga hih ve ta. Nangma naneina gou nanga um, kiletsahna, kihoithosahna, Pathen in amu, akidah ho chu nanga um chu nangin napeidoh lou uva ahile, nakhup jong chu Pakai anga dingin kun ngam hih ve ta, khup sunga hih ve ta chu. Ahivanga kanam lamkai ho, kahou lamkai ho, pute pate, mon um tahtah, tahsan um tahtah ho tunin kigel phau hite. Tunia mihaopa banga nangin haosatna tamtah nanei ho chu napeilhah thei a, nam lamkai ho napeilhah thei a, haosa ho napeilhah thei a, hou lamkai ho napeilhah thei teng le, hiche ho lamkai jouse ho khup chu atam thei pen a, Pakai anga adilsuh thei teng le, Pakai in namu e phungvuh ding chu. Pathen thangvah in um hen lang. Ahinla hiche haosatna nei pumpum chun nakhup min dilsuh jong chun ahah ve ta. Ahah, ahah ding chu me. Dilsuh kiti jong beilou pia. Toka vel kenga istri kinot jum petna, chapang lang khat jong apal le at keh ding leuva, jum petna kikoi a, vel kenga kikoi chu. Hung dilsuh ding kiti chu hah hi chu. Sofa chunga noptah kituna kona hung kumlha dilsuh ding chu hah hi chu. Ahivanga ka insung mite ho, hiche lai GMF Diamond hi hitabang ngaplelna umlou. Tolhanga kitouva, nang toka net ding le mi chen ponsil net ding jong don louva, Pakai anga lunglut tah a nakisuhnem thei chu, hijeh a chu Pathen aw najah thei chu, Pathen thangvahna. Hitabang lungput chu inam sung uva itam nei thei chan uva Pathen in phatthei eiboh diu bouve. Hitabang lunggel nei ho chun lungsung gil tah a kona chu Pathen thu asei a, lungsung gil tah a kona chu Pathen ahin vahchoi teng le, Pathen in kangainom e ati chu chu. Hia chu eiho nam hi inop louva, ida kei vang uva, kanam mipite ho, Pathen in hiche nam hi thil dang dinga jong adeilou pi chu me. Ama vahchoi jing dinga alhen nam hi chu. Hiche jeh a hi koimacha nam van mite toh Pathen vahchoi khom dinga phal lou pi. Kelngoi ching ho jong seraphim te la sa chu angai uva ajao chu. Amahon asah hu lou pi uva. Kelngoi ching ho het ding la kisa lou pi a. Tunia nang le kei vang isah thei u, Pathen deilhen la ana um chu inam uva hi. Koimacha nam Pathen deilhen a um hi ve ta. Um jongle kiphong hih ve, eiho vang chu, hiche kadei lheh e, hiche sa uvin itiu chu la. Hiche chu van mite toh sakhom thei ding, nam mite hitah jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Kidan dan dan chu. Pathen in avahchoi dinga van mite asem chu. Van mite toh chanvo nei thei dinga leiset mihem nam dang umlou pi chu. Eiho nam mite chu hiu chu na. John bung 6 chang 1 na pat na chang 13 hi ivet na hile. Jesun mi 5000 avah va thu kisei chu. Jesun mi 5000 avah va thu kisei ahi. Tuni nikho dia kaladoh nom khat aume ka insung mite ho. Hichea hin akiselgu khat aume. The hidden hero, hero khat um ahi chu chu ahi. Koi ham hiche 5000 vah vah na dinga Pathen in amanchah chu koi ham. Hero, thilbol thei guhthima, thilpha bol khat ana um ahi chu. Min vang ahet lou, koiman sima tei anei lou. Ahivanga, Bible chu sima ahile, chapang pa kiti e. Hiche chapang chun changlhah nga le, changlhah pheng nga le, nga ni ana nei chu, ka insung mite ho. Hiche mi 5000 kiti chu pasal bou kisei nalai chu. Numei jong kisim tha nailou. Hiche chapang jong kisim lou. Numei le chapang sim lou kiti chu na. Ahivanga akisim tha mi 5000 lah chu kilheng lou pi chu Pathen in ama share abol ding chu. Ahivanga sima tei lou hiche chapang chu anu in Jesu Christa thil kidang abol ho ngai ding le thusei dinga chu ahin sol hi di chu. Anu hin anekhop ding chu ama nekham ding bang chu ahin gotpi hi di chu. Ahivanga chea chu ipi ti ta, nilhang kai ta, nilhah lam ahi phat na, mipi ho gilkel phat na chu ipi ti ta. Pakai Jesu Christan avet le, chea chu aseijui, Philip koma asei chu. Hiche jat ding neh ding hi hoiya ilah diu tam o, Philip ati chu. Ajeh chu Philip chu hiche lhanga mi hi chu ama hi. Bethsaida toh kinai chet ama hi bazar umdan, neh le chah kijohna hente ti chu. Ahivanga Philip chu ama jong Jesu Christa seijui ahi a, anung ajui vanga. Tunia eidongpa hi changlhah ahilam khat le hiche mi 5000 ding neh ding hi anop apetpet na bol thei jeng Pathen ahi ti chu asuhmil kit chu. Philip jong hi. Eiho tabang bang ahi ama jong hi. Christian kum 100 val hin jui ta vang uva chu. A-o a hung vil phat uva hi kijah mosah tabang ahi chu. Ahi chu Philip jong chun aga doh bol chu Pathen in, Pakai Jesu Christan atoh ding phat lhing ahi ta chu. Aloupina na atoh ding phat lhing ahi chu. Ahivanga seijui ho chu apatep chu avet ahi chu. Vo Philip, mi hijat neh ding hoilai lo diu ham ti. Khatpa hi calculation abol a kichehsah tah asei chu. Pathen Pakai tuni hin, o, hiche denarius 200 man changlhah kicho hen lang themcha chan kipe jongle. Vapouvinte, kihom lhing jou ponte ti chu. Ahile commentary khat chu kakhohna ka, avetna kahile. Denari 200 chu, chulai a dinga chu, mi khat in nikhat tha alo dinga le, lha 8 alo ding kiti chu. Mi khat in nikhat tha alo ding, denari khat khat alo ding le, lha 8 alo ding chu. Seijuite nong aneinau chu, sum aneinau chu me. Ahivanga sum neiu chu, thil chohna dia lhing lou chu. Alhin louna bana chu a-it kit u chu. Pakai hicheng kadei uvin i kalo ding ham ti leu pha ding ana. Asakhao ding bou kivet kit ve. Eiho houlha chan atong ho bep bep. Pedoh umlou. Koilut ding bou bou kiboipi chu. Na. Pakai kasum u alhing poi hicheng bou kane tin hin le lha leu. Jesu Christa a miracle natoh chu chu maithei. Hinge Pathen program chu hinai. Abana chea chu ipi ti tam tia le. Akhol, akhol u le. Hiche chapang pa chun. Imacha hilou, koiman amadang jong nei talouva. Hiche changlhah pheng nga le nga ni chu ana nei hi chu. Hiche changlhah chu phatecha isim a le. Gehu a kisem ahi. Gehu chu chulai mi ho, mi vaicha ho bou aneh jou. Gancha neh dinga kisem bou chu. Imacha hilou chu, hiche chapang pa chu ahi chu. Mi vaicha insunga seilen, chapang hi bou chu. Koiman ima sim lou, mi sanga kisim thana jong jao lou, imacha lou pen pa hiche chapang chu. Seijui hon ahin lah chu. Aga lah dan chu akisei lou na Bible a. Iti aga lah ding ham kahet lou chu la. Chapang pa koma chu, "Nan pe lou le ka meh li ding na," tiu hi dia. Seijui ho chun ipi system chu a chapang pa a ka ladoh ahi dem na, kidang hi chu. Ahinla, thil dang chu kasei nom ahipon. Hiche chapang pa chun Jesu Christa chu ana hetchen behseh a, huhhingpu, thilbol thei hatchungnung ahi ti chu ana het tah jeh a chu, aman, ama hinna dinga tahsa, hinna dinga anu ham khat ahin pe ding chu. Chapang chun kimoh sem thei lou mai thei chu. Hiche itah chu, ha kiphal thei tah. Pakai Jesu Christa khut a apehdoh phat na, Pathen in imacha hilou hiche chapang a kona hung kichoi thil chu amanchah a, mi sanga avava a, avalsen a, paipeh 12 kiti le, ole longkai ti mona. Paipeh 12. Alodoh nalai u chu la. Paipeh 12 chu hoilanga gei ta diu ve. Na. Seijui ho chun kei kei ti mai thei u chu. Ahivanga chang lai tohdoh pa chu chang le kilom chu na. Ahinla chu chu Bible thiem hon, Israel phung 12 duda tina ve. Ahinla kaladoh nom pa chu. Tunia mi sanga oivana dinga akimangcha chu hiche langa chapang pa chu hi bou chu. Ahinla Pathen in aloupina toh ding teng le, Pathen hin aloupina achangseh a chanvou chang nom lou chu. Pakai hin akishare pi ding mihem ahol chu. Hiche chapang toh chun aloupina jong chu chapang pa chang hen tia, chapang pa nei chu amanchah a, hiche neocha chu amanchah a, mi sanga kivahva chu Pathen thangvahna man la. Tunia hiche lai GMFDI dinmun chu hiche chapang pa tabang chu hi bou chu. Imacha ingel louva, iteitom vang uva chu Pathen in hiche lai GMFDI mun hi chapang pa dinmun tabanga chu nakoi hi bou chu. Tunia nangin namu chen lou jeh a nadem thu hi. Hiche mitcho elbai ho kisin a ngailutna neocha na um chu Pakai in asei chu la. Nanamu kahin vetna kahile, kiphonna ding kanei poi ti chu la. Ahinla chulai mun a hin vah neocha khat ana um e ti chu la. Tunia mit neilou, mai neilou a nahou, atoh lou a nahou, a insung ama aning kah jouse a nakhol a nahou va, nanop ning a nahou nu. Numei se nati nu. Aman Pathen ana mu jeh a. Hiche ngailutna chu ama a ana um jeh a chu Pathen in tunia hiche lai a hi Pathen in eikou le kilom mo nasa val chu. Hiche lai kilom mo nasa le hiche chapang pa jong chu kilom nasa lou ding chu ka insung mite ho. Ipi bola mi sanga vavana dinga chu ahaosa, aching athem ijat um da ding ham? Ipi bola Jesun chu chu adon lou ham? Ipi bola hiche chapang chu adon ham? Pakai chu mi jouse hop ding tunin, mi haosa ho, aching ho, neh le chah chu aman ana dong tale, anoi langa mi vaicha ho chanvou chang lou ding hi chu. Hia chu aman akishare nompi, hiche chapang neocha chu aloupina akishare nompi chu la kidang hi chu. Hijeh chun tunia hiche jong hi inam pumpiu Pakai in ivil theina diuva, hiche lai GMFDI mun hi chapang pa amanchah banga Pathen in inam u kichohingna ding le ama loupi phondohna diu le chidang namdang ten aneilou, chidang namdang te dinga jong apeh lou, mun theng, mun theng atia aphondoh hiche lai mun hi Pakai in eipeh jeh in Pathen thangvah in um hen lang. Tua nampi hotling GMFDI dinmun Pakai in eihilchen piu chu 20 September 2024 hitia ajeh chu, asei chu. Mun dang lhen ding kanei pon, ajeh chu mun dang lheng taleng, tunia lhagao va kakiphonna ho, lhagao gilou ho kibolgimna, kisuhgimna mun, lhagao va na kitohna mun, hechen le hekhen thei ding keiman kamu poi ti chu. Ahekhen thei diu, ahekhen thei diu kahetchen jeh a, hiche lai mun ti chu GMFDI. Chule, hiche tahsa, Golhangnek Robert hi kalhen ahi. Hiche nanei jeh uvin kipah jo uvin ati chu. Tunia Pakai hin akiphonna dinga, lhacha dang koma hung kiphong ding tale, natoh keh keh a najam mai thei chu. Anang lhagao mei neilou chu. Hilai a Pakai in ana ngense hiche lhachanu, abana kithopi dinga lhachapu angense a, amani lhagao mei apeh a Pakai in adinpi a, lhagao hetkhenna apeh chu la, atheng aboh, Pathen a kon, Satan a kon ahetna, nasatah a Pathen in amanchah tah jeh a chu, ama lhagao a hung ding, ima jouse experiment ahin bol a, amasanga lhagao gilou hung kiphong chu la, lhagao chu ipi ham ti chu, amani jong apatep chu la. Apatep chu, hitobang patepna chu nang le kei koma le hoiya, sotna Pathen in kisuhnoh ding ta chu, sotna kile ding ta chu me. Hijeh chun tunia nangin nahetchen louva, abuhthipa nati chu. Abuhthipa chu Pathen hilou pi chu me. Ama mihem tahsa hi chu me. Ama bou Pathen in amanchah hi chu me. Buhthi nati chu me, Pathen in abuhthi hong amanmo a nagel ham? Nang jong nabuhthi phat kile dinga nagel ham? Ka insung mite ho, inam u. Hitabanga thucheng lacheng kamcheng iman ho hi, ahithei chana ikitem diuva Pakai mina temna kahin nei hintin. Hichun tunin Juda ten, hitia chu mi sanga hin vava phatna chu Juda te hung khangdoh u chu. Ahung khah u chu ipi ti khang kit uva, amaho chihna khang kit u chu. E, mi sanga ta vava thei le, hichepa vang hi Mosi khanga kona ana kisei, themgao koma kona ana kisei. O, nalengpau khat hung ding ahi. Ama thu thun nung tauvin tia Deuteronomy langa kisei. Hichepa hi guilhung ahitai, ati uva. E, hitia abol thei a le, tulai ho pao sei ding le, magic, black magic abol thei le ti diu chu. O, hitia thil kidang abol thei le, ama hi lengpa diu mong mong hi tung taute tia kihouto u chu. Amaho kihouto, kihouto le kihouto lou vanga Jesu chu leng le leng lou u thu hilou pi cha. Ale amaho nagel chu apha e, hitia bol thei jeh chun lenga tung u hitin, ama hin Rome government a konin eikaidoh, eihuhdoh uvin tin, Rome government hi suchip hen ati ahi, Jesu Christa adal lele kit u chu. Ajo jona Bible chu vela Jesu Christa mol langa kiseldoh ta chu, mun thim a um ta chu. Ka insung mite ho, hitabanga chu, eihon jong Pathen imu uva, hitia chu Pathen thilbol thei mong mong hile, Meitei gal, Naga gal, hitin ibolpeh tahtah o, tia instruction ibol u chu. Ale tuni hin, Pakai in thil kidang tah ibolpeh jongle, nangin nadinmun nakhel louva ahile, tunia hi Pakai aw najah thei lou ding. Hiche mala la chu tunia hi nataitom gunsetna ahile, tunia Pakai in ngailutna aw chenga eivil nau jong hi, nangin naman khel a ahile, nalhagao jong tonsot damun najutpi nathei hi bep chu. Aseisa chu la, 5th December 2024 a asei chu me. Hiche lhagao aw cheng, kaphona lhagao a, kaphona lhagao a kahung vil nau, adem ataitom le tonsot a huhhingna achan ding ho jong kasuhlhah peh ding ahi, ati nalai chu. Hiche Pathen in gahchahna khat akoi nalai chu. Hia chu iche thei u ngai e. Hia chu Pathen aw ijahna diu lampi adang aumpoi, ka insung mite ho. Lhagao aw chu lhagao nakhang a ngai angai. Lhagao nakhang nangaina dinga chu tunia nangin nadinmun nakhel angai. Nadinmun nakhel louva, tengle nadinmun nakhelna kona chapangpa banga chu nangin nanei khamkham chu, nanga um jouse chu, nahina jouse chu Jesu Christa khutna nakoilhah lou lai chana chu Pakai aw najah thei lou ding ahi. Phat masan khatvei kana seitan, Pakai in aw eihoupi nau hi radio wave tabang ahi kati chu. Radio wave chu jang pat, nangma dei le deilou thu umlou, Pakai in ngailutna eihou, ama bou najah theina dinga chu nangma nakiheitoh ngai chu. Tunin, hiche laiya kei hi Bluetooth na message khat nei send ding ahile, nang chu in noiya na um a le hithei lou ding chu. Ajeh chu ikikah hon a bang lai um ahi chu. Hia chu ikihouto theina dinga chu alaiya atan ding imacha umlou beh a, ikisend to thei le bou chun message hung lut ding chu. Chutabanga chu Pakai toh kimutona dinga chu nangma jong na comfort zone a kona chu nahung potdoh louva, nachena nathepna a chu naum chah kheh a, napan chah kheh a, tokang lou beh a na um a le, Pathen aw napel ding chu. Napel ding chu. Ama bou na comfort zone a kona chu nahung potdoh a, Pakai wave chu hoiya um ham, ama sei bang le, ama instruction le, ama thupehna noiya chu naum thei teng le bou chun, Pakai aw najah ding chu. Hia chu John bung 20 chang 27 a sei chu la, kakelngoi ten ka aw ajauvin, ken jong amaho aw kaja e ti chu. Kijato hi chu personal hi bou chu chi, personal relationship hi bou chu. Ka insung mite ho, kana sei jingin, sempo balloon jouse khu aleng thei hilou pi. Aleng thei ho khu asunga helium gas um ahi chu. Hia chu tunia nasunga lhagao aum a le bou, lhagao achena, lhagao vin vaihom khum a le bou, tunia Pakai aw najah ding ahi. Lhagao vaihom khum nalou, mihem chun Pakai aw ajah lou ding tina ahi. Ahi chu Pakai chu lhagao hintin, nangma lhagao toh chun akisuhto louva, akikoimat thei louva le, Pakai aw chu najah thei lou ding tina ahi chu. Hichun balloon jouse aleng thei poi. Helium gas kikhumna ho bou aleng thei. Tuni inam sung uva jong Pakai in aw in eivil nauve. Ahinla aw in eivil nauve. Ahinla lhagao umna le umna lou chu kikhel ahitai. Helium gas umna ho alen thei banga, tunia Pakai lhagao anchena, vaihomna khum, tunia lhomcha hijongle, nang le kei in um kha jeh uva Pakai aw ijah thei u chu. Hia chu tunia Pakai in aw eivil nau, kipa nau nang le kei in inei bang uva hi nam mipite adang Tahsan lou ho anei thei talou chu na. Hiche hi lainat umna. Hichun ka nam mipite hon i geltoh chan uva, jing nikho a Pakai in o a i vil ne diu pa hi. Tunin na dinmun ana khel poupou in, ve in, patep in. Tunin na gel jouse chu na lelhan. Na Bible na hetna ima jouse chu hinge. Ahi nai, alou thei lou, manchah ding ahi nai. Ahinla taovin, Pakai koma taovin. Taovin lang ja kasei bang chun, jing nikho a i vil diu pa hi. Satan lengpa hi mong mong le, ana kituhtuh uvin, ana taovin. Ana nungno uvin. Ama bou, ahung teitei a na tin jou lou va ahile, na hou Pathen chu, na thumna pa chu dih jap lou maithei. Hung in lang chivalai a hung kisudih in. Pakai mina ka tepna nahin tin, hichan chu kitilkhouna i ga sei in, taona a phat i chai diu ka nom in. Hinge. Jing nikho a kimanchahna diu khat, lhanglhon khat chu hin sei inge katin. Jing pung 7 a thuphon um ding ahi jeh chun, sun a angei a 11 baro a i kikhop khomna pau chu um talou dingin, nilhah pung 5 pat a cha i kikhop khom pan diu chu lamkai ho kona hetsahna ahin, hia chu insung mite ho, gamla nai a, jing a Pakai o ngai dinga kigot nau, chulai pung 5 program i hin del cheh diu hin Pakai min in kihetsah uve. Taona i het diu, Pakai in agel khoh pen i nam sung uva lhagao mangthai ding hon tao hitin, tengle Pakai o a i vil nau, nampi in ajah theina dingin, lhagao na khang Pakai in eipeh theina in tao hitin, i geldoh jing ding, i sumil lou diu, nam lamkai ho ahin, i gamsung uva hou lamkai ho jong Pakai koma taopeh u hitin, tengle, jan nilhah thusoh i jauvin amun mun a boina hung sang cheh cheh in, gamgi china insung mite ho, i nam volunteer ho, nam sepai ho ahin, tengle, i nam chankhompi ho jouse gamgi china cheng ho taopeh u hitin, tunin, nikho tamtah ina sumil u, ina geldoh talou, tunia taona i manpeh diuva kahin geldoh chu, adeh deh a phai mun a Sajiwa jail a um i nam chankhompi ho. Tuni i nam u alen phat le amaho ling jiji ding ahin. Lunggim tah a lai khu um ding ahi. Hichun jail a um ho hi, tahsa dam a hung potdohna ding jeng chu kati pon. Aum sung uva khu amaho jong Pakai o jah theina din taopeh u hite. Pakai o i jah poupou le galmun a um u hitin, jail sunga um u hitin, hoilai a um jong la khoh tapoi. Pakai o adehset a, jail mun a um hon jong Pakai toh kimuto a, lolhing tah a, in lam hung kile theina diuvin, jail sunga um i nam chankhompi ho ding jong taona mang u hite. Theidan chen taona na mang u hitin. Pastor Seiboi, Pastor Seiboi in apchaina in manpeh diuvin, temna kahin nei je. Pakai, tuni nikho a jong Pakai, ka program te ho chai thei dinga phat pha damna pha neipeh nang kathangvah uve. Nam sunga hin Pakai, hetna le chihna, amopona te loupi sa a, hiche lai mun jenga jong hung na dinga hung na khamsa louva, Pakai, mi tampin tuni chan gei kum 3 val nangman neikou tah vang uva, Pakai, hiche lai mun kholkham jong sa louva, vetkham jong sa louva, kouna te ho jong vilkham jong sa lou um jongle, Pakai, na ngailutna jal in Pakai, vana loupina nan dalhan Pakai, kihovil kit dinga nei thupeh ho kajah tan, hallelujah, nang kathangvah uve Hepa. Asuh atouva kate vang uvin Pakai, atelhingna ding jong kahepouve Hepa. Kasopi ka u le nao hon jengin jong Pakai hung na kham jong asah poi Pakai. Hijongle Hepa, tuni chan geiya nang kalhahsamnau, kalhinlelnau um vanga, Pakai, aphat phat eivil jiu, hallelujah, ka Pathen nang kathangvah uve. Pakai, jing nikho a jong neihung vil kit na diuva Pakai, nam sunga aja dinga lomcheng te ho ahin Pakai, hiche lai muna hin online a ahin Pakai, hitobanga adehset in Pakai, nam sung hin tahsan theina nei nailouvan Pakai, umna lai te ho nakhang Pakai nangin, o ka Pathen, nangin hin vil kit in lang, nam pumpi a dinga Hepa, nei ngailutna te ho jang thei ngei dingin tunin mi hijat in kalunggel ngaito kahin sep khom uve. Dama neichaisah thangvahna kahin pe uve Pakai. Ijakai nangma loupina hihen. Ka Pakai Nazareth Jesu mina katao ahi. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Pathen namangcha in lom e. Hello, hello, hello.